Tere tulemast tagasi kõigile Grand Theft Auto 5 ja praegu hakkame tegema ühte väga erilist missiooni, kus saame siis lõppude lõpuks allveelaeva lahti või noh, me peame alguses selle röövima. Nii et võtame ühe auto siit tänava pealt ja sõidame otse sadama suunas ning vaatame, kas suudame ühe allveelaevakese endale varastada. Ja siis muidugi sellega ringi sõitma minna. Nii et see on üks arstades üks suuremaid asju, mida ma siin teha olen tahtnud Grand Theft Auto mängudes. Nii et saab olema huvitav näha, kuidas see teostatud on ja kui sügavale reaalselt saame minna ja milliseid aardeid me võime leida. Kõik on huvitav. Aga ma tahan siin praegu natukene, ma mõtlen praegu, et äkki otsiks ühe jahi või midagi. Milleks minna autoga, kui võib jahiga minna sadamasse? Veidikene kergem moodus. Nii, ja kui me vaatame, siis meil on vaja jõuda täpselt siia. Ja see on täpselt see koht, kus ma kunagi olin. Ja sealt ei... Ma üritasin otsida kõik laevad läbi, nagu et seda allveelaeva saada. Oi, okei, nii võib ka saada me siia vette või alla, karile. Aga ma ei suutnud saada seda kuidagi lahti või tähendab, seal ei olnud seda nuppu, mis oleks pidanud olema. Ja uurisin ja googeldasin, aga keegi ei olnud jõudnud sinna väga või noh, mõni oli jõudnud, eks ole, aga ei osanud mulle seletada väga, kuidas see allveelaev sealt lahti saada. Ja hiljem ma sain siis teada, et tuleb Trevori missioon teha. Ja ütleme nii, et mingi päris pikka aega läheb ikka, et seda saada. Nii, aga lõppude lõpuks juhtumas on, nii et vaatame kohe järgi. No mitte kohe. Mul läheb siin, ma vaatan päris kaua aega sinna jõudmisega võibolla. Siin tagurdab see jaht küll väga kaua, aga... Aga edasi sõidab ilmselt natukene kiiremini juba. Nii. Ilusti välja siit. All right. No come on. Edasi peab küll kiiremini minema. Natukenegi kiiremini. No nii, meil aega on ju. Ega meil kiiret ei ole ja ma ei olegi vist ühtegi sellist videot teinud, kus ma jahiga ringi sõidan. Vist ei ole. Ja me peaksime välja siis minema siit. Nii. Kahjuks mingit tormi ei ole ega midagi, nii et mingit suuri lained või midagi siukest oodata siin ei ole. Aga saate siin jälgida natukene rannajoont ja rannaümbrust, mida ta võibolla ei ole näinud veel, minu videotes. Siin vasakud kätt jääb meile tegelikult suur lennujaam, millele me ka tiiru ümber siin teeme. Ma vaatan, võibolla isegi tasuks võtta äkki kaater, kuna sellega tõesti me sõidame päris kaua sinna. Ma arvan, selja taga ilusti Los Santos näha siin. Isegi mingi pildi pealt vist olen sarnast pilti. Isegi võibolla selle sama jahiga siin. Nii, aga loodetavasti jah, mul ei lähe siin metsikul kaua aega. Wow, üks era lennuk siin maandab just. Käisin just siis lennukoolis ka, tegin erinevaid trikke erinevate lennukitega. Vägagi lahe oli. Ja pidin seda tegema, et seda missiooni alustada üldse. Et iga, see tundub suuke suurem haist olema, kus siis see allveelaev on ainult väike osa sellest, et allveelaev on meil vaja, et kuskilt vee alt mingi väga salajane kargo kuskilt kätte saada. Ja ma eeldan, et tegu on selle osso vana. Wow, siin on juba lained. Wow, okei. Ja ma eeldan, et tegu on selle suure vrakiga, kargolaeva vrakiga, mida me nägime ühes traileris. Oh my god, siuksed lained, väga lahe. Kuid ma lihtsalt loodan, et see vrak, mida me nägime seal, ei olnud see teine valik seal haistis.
sest ma nägin, et haistis oli valida kas helikopter koos allveelaevaga või siis lasta laev õhku. Aga kuna see laev ilmselt asus seal sadamas, siis ma valisin selle ikkagi allveelaeva variandi. Ja ma olin nii kaua mänginud just, et sinna pääseda, nii et ma saan valida seda teist mitte kuidagi. Aga võibolla järgmisel playthrough või midagi siukest, et tundub, et mängul on nagu palju sellist läbimängimis mõnu, et mitu korda mäng läbi siis teha. Ja et asi oleks ikkagi värske, ehk siis alati ei saa midagi uut teha. Ja vahau! Vot selliste lennukitega peaks ka ikkagi saama lennata, aga ma täpselt ei tea veel kuidas, aga ma kindlasti uurin järgi. Ma vaatsin, et see lennujaam siin on müügis nüüd. Ma ei tea, kas ta enne oli, aga seda lennujaam ma saan ära siin osta. Ja kui me eksid, oli vist 1,4 miljonit dollarit. Ja mul hetkel on mingi 700 000 juba. Suhteliselt väiksed summad siin peaks mainima. Et ma ei saagi aru, et miks nad nii odavad on või enamus kohtasi siin, et kui haiste on nii kerge teha ja röövida igast kohtas on nii kerge, et raha tuleb ju nii kiiresti, et võiksid maaklerid võiksid hindase tõsta, ütleme nii on. Nii. Vaatame siin natukene ringi, oleme jõudnud nüüd siia selle lennujaama taha. Ma ei olegi siin kunagi veel käinud. Nii, mis asi see on? Et politsei kaater või? Teem, see võib kiire olla. Vist oli politsei. Aga vahet ei ole, me oleme kohal seal ka. Lullu. Saame siin nautida natukene mis iganes kivid nad on siin, veeblokki kivid või lainete blokki, laineblokk kivid või midagi suukest. Igatahes lained blokivad minu arust. Mingi tormiga või väga tormi ilma. Nii. Natukene veel siis. No, mida mul selli mängu kohta rääkida on vägagi viisakas, ilus, niivõrd kuivõrd arvuti peale võiks kindlasti tulla, et saada Anti Jälesingi kasutada. FPS tundub väga viisakas olema, väga väestas kohtades on tunne, et langeb hästi natukene alla 30, aga seda ka väga vähe. Ja ma usun, et seda on teostatud selle pärast, et kasutatakse ikka seda vana mängumootorit, mis on GTA 4 saate siis kasutusel olnud. Mis ei ole tegelikult halb asi, et nad on seda vähemalt kaua teinud. Loodetavasti siis, kui PC peale tuleb vähemalt mäng, siis on kõik kiiruse mured ka lahendatud neil ikkagi. Nii, tead, ma võtsin ikka vist absoluutselt kõige pikema versiooni, kuidas seda allveelaeva missiooni siin teha. Võibolla ma lõikan selle jutu üldse välja. Ja panen teid kiiresti sinna õigesse kohta. Aga no vaatame. See ei saa enam kaugel olla ju. Oh, mis masin see seal üleval on? Traktor või? Oh, päris lahe. Ongi traktor. Siin jälle üks politselaev. Oh, ära ütle, et selle asjanduse taha pean seda sõitma. Peangi. Oi jeevus. Kas seal mingisugust nitrot ei ole või turbot või midagi? Jumal küll. Siin läheb aega veel. Sailing, sailing through the ocean. Tead, kas me mere põhja siin ei näe või? Väga huvitav oleks ikka, kui selle allveelaeva saab nüüd kaasa ka vedada igale poole, siis näiteks vedada see sinna selle mere juurde, mis on seal kõrbe ligidal. Meenutab rohkem järve, aga on meri. Et selle sügavik peaks päris huvitav olema. Ma olen midagi kuulnud. Või tegelikult ma jälle kuulnud. Ma ise usun, et seal on midagi huvitavad.
jah , saatis mulle sõnumi siin veid . ja veel paar kohta , paar huvitavat kohta olen näinud veel siukest veekogu ala , kus võib midagi toimuda . nii et eks ma uurin veel neid ja tervele saarele vist teen siin tiiru peale allpäevaga . Siuke tunne on küll . nii , vau . see ei ole päris , siin on ikka , vau , kust kohast need laided järsku tulema hakkasid ? Vau , nice . väga hästi tehtud ikka . Meris on neil täiesti dünaamiline meri tundub olema . et no ikka on dünaamiline tõesti , et kõik toimub randomilt , et omaette iseseisvalt . kõiksugu lained , asjad . nii . oleme kohale ka jõudmas . ma arvan , et tark tegu oleks vist siin vahepeal maha hüpata ja mingi auto kuskilt võtta . saaks vist veel kiiremini sinna . aga no ma ei tea , ma olen nii ligidal juba ka tegelikult . aga ei , siin lõpupoole võiks küll hüpata maha , sest et ma ei teagi täpselt , kas seal kuskile laeva nagu parkida ka saab . nii . siit saaks siin üles tulla . aga ma tahaks kuskilt vot sealt üles tulla . aga kas siin on mingid redelid , asjad ? tundub , et mingisuguseid perroone siin ei ole , kus selle laevukesega siin dokkida . tõsised lained . nii . siin ma küll nüüd midagi väga ei näe . ma ei teagi , kas on mõtet edasi sõita , sest et võib-olla see on sama lugu teisel pool . nii et lähme parem siia , vaatame , äkki saame siit kuskilt üles ronida . siin on päris hullud lained . tahaks tegelikult mingi tormise ilmaga tulla siia , vaadata , milline merel on . see võib päris huvitav olla . nii , kas me oleme õiges kohas ? saame me siit üles kuidagi või ? täiesti haige , kui kõrged need lained siin on . nii , mis see on siin , on redel või ? on , väga hea . ärme kaugemale minegi . nii , väga hea , hüppame . vaata , mis siin on , ahah , siin on mingi konteiner all . mingisuguste asjadega . ma eeldan , et seal sees midagi ei ole , ei olegi . uju ülesse nüüd , uju ülesse , ülesse , jumal küll . nii , oleks ära veel hukkunud . nii . Alrighty then . nüüd peaks leidma omale mingi auto , mille leidmine eriline probleem ei tohiks olla just . siin mingid autod sõidavad ka . no parem ikka , kui selle laevaga edasi sõita seal . jookseme siin natukene . või siis päris palju . nii , siit saaksin vahelt läbi minna . tundub , et peamegi minema siit . nii , ma juba näen mingit vagunit , aga masinat mitte . kui ma ei eksi , siin peaks mingi masin ka olema . nii , seal midagi sõidab . nii , staminat sain juurde siin . mul on vaja sinna saada . ma ei saa nendest üle . hästi , hästi hüpatud . nii . jumal küll . ma ikka valisin nii vale tee . okei .
päris hull. Aga nii, nüüd on mingid rekkad siin. Ausalt öeldes ei taha mingid rekkad endale. Võtaks tavalise masina siit tee pealt. Vaat selle, mis seal tuleb. Täpselt suga. Lõppude lõpuks mingi masin tuleb. Täpselt kuhu minna. Okei. No lõpuks ometi. Lõpuks ometi siin. Retrieve the sub. Oh my god. How happy I am to see this. Nii, seal on üleval mingid vennad ka, ma peaks ilmselt võtma mingi... No me kelle, millega tappa täna, tappame sellega. Wow, nice! Nice. Oh, you can't be here! This dude's packing! I can't? Nii, see on maas ja ongi ilusti nupp tekinud see. Issand jumal, kui kaua ma olen see nuppu tahtnud teha. Ma usun, et mendid ei saa mind vee alt kätte. Ooo! Wow, see on ikka tõsiselt suur. Nii. Ilus. Climb onto the saab. Wow, okei. Nice! Oot. Ujume veel siis natukene ringi. Wow. Okei. Okay. Ilus! Olgu. Lähme hüppame saabi sisse nüüd. No lõpuks ometi! Lõpuks! Finally! Lose the cups! No see ei ole eriline probleem. Hold to turn on the spot. Left ja LR1. While the submersible used to ascend and to descend. Täiesti haige! Nii, ma pean kuskile sinna minema. Okei. Kas ma hoian neid peal, siis ei. Ja suuremat valgustust praegu ei saa. Aha, seest vaadet ei ole. Okei, okay, that kind of sucks. Wow. Okei, okay. Nice. Go to the extraction point. No. We gonna go and dive. I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Wow. Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well, we both know what I'm talking about. Okay, alright. Bring it around the Pier 400 at the Western Docks. On my way. Look, I'll have a truck to bring you around the warehouse. What's this? The Union man doing an honest day's work? There's nothing honest about this, sir. Wow, see on mingi sügavik. Hey, we're not hurting anyone. No, but no one except whoever owns that submarine and the mercenary folks on the freighter. Do some research on Meriwether Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the US government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution, and they behave like they are. Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids. Lucky bastards. Look, I don't know about that stuff. Oh, you're right. You don't. Meriwetherl are employed by the richest, greediest scum on the planet. Lennuk, to shit on the poorest and the neediest. So
Kuidas siin neid asju üles üldse korjata? Nii, kus sügavale siin ei tea minna saab üldse? Ma päris kaugel õiges kohast, aga väga savis. Okei. Wow. Nice. Veel sügavamale, see ossa vana, siin tuleb full drop off ju. No nii, lähme sügaviku. Oh, näitab fiite ka. 400 fiiti, 420 fiiti, 450, 460, oh, aina pimedamaks läheb. Warning, approaching crash depth. Aaaaaah. Oh! Väga hullult mulju ta sai see praegu siin. Okei, siis väga sügavale ikkagi ei saagi minna või? Äkki seda saab uuendada või midagi? Ossa vana! Vau, see ikka muljuti päris korralikult ära siin, kuna liiga sügavale läksin. Mis asja ta oli, et X või mingi asja siin tõusis? Ei. Oi! Ei! Oi, mis asja ma tegin? Ei! Get back into the saab, you idiot! No, don't punch anybody! What the hell? Mida ta teeb neil? Uju! Uju elu eest! Well, I'm dead. I think. There's no way. No selline on... Submarine missioon. Tehtud, lõpuks jõudsin selleni. Kell on 11:30 hommikul päeval. Okei, lähme nüüd õigesse kohta lihtsalt. Aitab jama, sest... Ja hiljem, kui me selle kätte saame, siis lähme õigesse sõbe. Turn on the spot. L1, R1. Don't go quiet on me, or I'll come around and I'll... Well, we both know what I'm talking about. Mis aru, ta ei tea midagi, ju. Alright. Bring it around the Pier 400 at the Western Docks. On my way. Look, I'll have a truck to bring you around the warehouse. What's this? The Union man doing an honest day's work? There's nothing honest about this, sir. But this is a dishonest day's work, if ever I've seen one. Hey, we're not hurting anyone. No, but no one except whoever owns that submarine and the mercenary folks on the freighter. Do some research on Meriwether Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U.S. government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution, and they behave like they are. Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids. Lucky bastards. Look, I don't know about that stuff. Oh, you're right. You don't. Meriwether are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest. So we are going to enjoy shitting on them. Oh, great. I'll look forward to that. Okay, well, that's more like it. Nee. Kuhu me täpselt sellega minema peame nüüd? Päris kaugele meeldan. See on natuke jama, et ei saa first person views ka seda nagu kasutada, sest sa ei näe üldse peagu siin vee all. Aga ma tean, et kott pimedas see tulukese siin peaks päris hästi aitama. Aga ma ei ole veel nii sügavale jõudnud. Nei.
jälle üks suurem kaljus või midagi. Mingi solgive toru või midagi. Otsa vette. Nii. Kas ma pean koju seal hõvima või? See üks veidi veider. Oh, siit saab läbi sõita. Oh, päris pimedaks läheb see. Oh, nice. Oh my god. Oh, siin on ikka kottpime. Ja, tuli. Kas siin nii kott pime on järsku? Siin ei ole vaja meil midagi teha. Siia pean kuskile viima nüüd. Kui mingi teine aeg, ma kindlasti lähen ringi tiirutama sellega. Aha, seal ongi näha, et sinna pean minema. Või vähemalt jõudma. Ja huvitav, kas teil on mingit robot käed ka võimaliks panna või? Et saaks midagi vee alt nagu kätte ka ikka saada, et niisama ei oleks. See oleks päris huvitav aarde jaht. No nii. Floyd, you there? Yes sir, I'm on the crane. Mõtse tõstame selle üles, et vajame kuskile kaubikusse. Aa, ongi kraanaga, jah. Üles tuleme. Ah, okei. Nice! Väga kaunis näeb välja ikka. Ah, kaubiku peale kohe. Okei. Rekka. Vara ajalt suur ikka. Come on, ette vaata kumalt. What are you doing? It's done! Let's go! Let's go! Okay, alright. Hurry up! Alright, here we go. Alright, I'm here. Oh, jeez. It's around the corner. Nah, the okay. It's sneaky. Is that sub covered properly? They'll be fine if we just get there. Are you being short with me? No, sir. Saame seda igal poolt, igal pool erinevates kohtades. If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it. I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me. You don't want to cut? Just walk away. I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home. Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah. Okay. No, come on. Come, you little bastard. Nee. You can park it there. Aha, see jälle. Get out of the truck. Your
you're sure it'll be okay there? Sure. All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meats. Now get out of here. Nice. Ja ongi vist missioon läbi, ei? Ei ole mitte midagi rohkemat, ei? Ah, sõidab. Oh! Ehmatsime. Mission best! No boarding, mission time. No, I took my sweet time. Aeg! Time to go to sleep. Okei. Aeg magama minna mul. Ma olen nii junine, et jube lihtsalt. Selle allveelaevaga vaatame veel edaspidi edasi, mida me teeme täpselt sellega. Olgu! Mis on ikka? Nägemist! Loodetavasti meeldis!